Gempa dahsyat yang melanda Palu dan sekitarnya pada Jumat, tanggal 28 Oktober tahun 2018 menyisakan kisah aneh. Usai gempa terjadi, sejumlah warga mendapat pengalaman mencekam, terutama di kawasan terdampak bencana. Diketahui, hingga 12 hari pasca bencana, masih banyak korban yang belum dapat dievakuasi. Sejumlah orang hilang belum ditemukan, seperti dialami oleh warga Kelurahan Buluri, Kecamatan Ulu Jadi, Kota Palu, Sulawesi Selatan. Inton, 39 tahun. Dia beberapa kali mengalami kejadian aneh. Contohnya ketika dia melintas di jalan Diponegoro di pesisir pantai Buluri. Inton mengaku sering mendengar suara-suara yang aneh dan makin sering terdengar jelang tengah malam. Di sini, posko pengungsi, tidak ada yang berani melintas di sepanjang pesisir pantai itu kalau sudah tengah malam, kata Inton, dikutip dari Pojok 1. Rabu tanggal 10 Oktober tahun 2018. Suara-suara itu, kata Inton, seperti wanita atau anak-anak. Isinya adalah permintaan tolong. Suara aneh itu terdengar jelas jika melintas pada malam hari, apalagi saat suasana jalan raya sepi, kata dia. Suara dari lantai 3 mal yang tak ada orang. Pantai Buluri merupakan lokasi terdampak tsunami cukup parah. Banyak korban meninggal ditemukan di tempat itu. Tapi mungkin ada juga yang tidak ditemukan, kata Inton. Kejadian lain dialami Inton saat terpaksa menjarah pakaian di pusat perbelanjaan Hypermart Palu, 2 hari usai gempa. Saat itu, dia juga mendengar suara teriakan. Tiba-tiba dari lantai 3 Hypermart terdengar suara perempuan minta tolong. Kami langsung berhamburan keluar mal, kata dia. Suara itu menyebabkan ketakutan sebagian besar warga yang melakukan penjarahan. Sebab, di lantai 3 sudah tidak ada orang sama sekali. Jadi kami yakin suara itu bukan dari manusia, mungkin makhluk halus, ucap Inton. Lepas dari itu, seluruh masyarakat berharap Palu dapat pulih segera mungkin. 5.000 orang belum ditemukan di Petobo akibat likuifaksi. Dream, belum semua korban gempa dan tsunami di Palu, Sulawesi Tengah, ditemukan. Badan Nasional Penanggulangan Bencana, BNPB, bahkan mendapat informasi masih ada 5.000 orang di wilayah Petobo dan Jono Oge, Balaroa, yang terdampak likuifaksi, belum ditemukan. Itu berdasarkan dugaan, ucap Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB, di kantornya, Jakarta, Selasa tanggal 9 Oktober tahun 2001. 8. Dalam proses evakuasi itu, Sutopo menyebut, petugas menemukan kondisi jenazah dalam keadaan yang mengenaskan. Korban yang dievakuasi, jenazah sudah melepuh, tidak dikenali, kata Sutopo. Jenazah yang ditemukan langsung dimakamkan karena berpotensi menimbulkan penyakit. Dalam proses evakuasi korban di area likuifaksi, petugas mengalami kendala karena beberapa daerah lumpurnya masih basah. Sehingga alat berat sulit masuk. Lokasi bencana akan jadi tempat bersejarah. Sementara itu, rumah-rumah yang tertelan lumpur itu kini kondisinya sudah tidak terlihat. Karena kedalaman lumpur yang ambles itu sekitar 3 meter. Sutopo menyebut di Balaroa ada sekitar 1.471 unit rumah dan di Petobo ada 2.050 rumah yang hilang ditelan lumpur. Kami menggunakan citra satelit resolusi tinggi. Luas area terdampak 47,8 hektare. Di Petobo area yang terdampak 180 hektare. Luas sekali, kata Sutopo. Wilayah yang terkena likuifaksi nantinya tidak akan lagi dijadikan sebagai tempat hunian, melainkan akan dijadikan sebagai ruang terbuka hijau serta monumen. Akan menjadi memori park atau tempat bersejarah dan akan dibangun monumen di lokasi tersebut, ujar dia.